Soy estudiante de medicina en la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo. El día de hoy les hablaré acerca de la auscultación pulmonar. Para esto, mi madre hará el rol de paciente. Lo primero que tenemos que tomar en cuenta es que el paciente se encuentre en posición anatómica. Después, recordar que auscultaremos de superior a inferior y que el lóbulo medio se auscultará de manera lateral. Es así que tenemos 7 puntos anatómicos muy importantes que deberemos auscultar. El primero se encuentra a nivel de T1. Por favor, respire con la boca abierta. El punto número 2 se encontrará a nivel de T2 y T3. El punto número 3 a nivel de T4. El punto número 4 a nivel de T5 y T6. El punto número 5 a nivel de T7. El punto número 6 a nivel de T8. Para esto ya nos moveremos un poco lateral. Y el último punto, el punto número 7, se encontrará debajo de T6 de manera lateral a nivel de T9, T10, y es aquí donde escucharemos el lóbulo medio. Muchas gracias. Ahora les hablaré de 3 murmullos que escucharemos al momento de la auscultación. Estos 3 son normales. El primero es el murmullo vesicular. Este es de baja intensidad, con tono grave y se encuentra en la base del pulmón periférico. Se escucha mejor durante la inspiración. El segundo es el murmullo pulmonar. Este es agudo, intenso y áspero y se escuchará en la zona anterior sobre la tráquea. Y por último, el murmullo broncovesicular. Este será de intensidad moderada y de tono medio. Se escuchará entre las escápulas, por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. Muchas gracias.